maintenant s'arrête nos pas dans tes portes, Jérusalem. Oui, j'irai vers l'autel du Seigneur. Alléluia, près du Dieu de ma joie. Alléluia. Jérusalem bâtie comme une ville où tout ensemble fait corps. C'est là que montent les tribus du Seigneur. Oui, j'irai vers l'autel du Seigneur. Alléluia, près du Dieu de ma joie. Alléluia. Pour la salut de mes frères, de mes amis, laisse-moi dire paix sur toi. Pour l'amour de la maison du Seigneur, je prie pour ton bonheur. Oui, j'irai vers l'autel du Seigneur. Alléluia, près du Dieu de ma joie. Alléluia. Rendons gloire au Père Tout-Puissant, à son Fils Jésus-Christ le Seigneur, à l'Esprit qui habite en nos cœurs, pour les siècles des siècles. Amen. Oui, j'irai vers l'autel du Seigneur. Alléluia, près du Dieu de ma joie. Alléluia. Hymne à la Trinité, page 14. Ô abîme de richesse, de la sagesse et de la science de Dieu, que ses jugements sont insondables et incompréhensibles ses voies. Qui a jamais connu la pensée du Seigneur, qui en fut jamais le conseiller? Mystère enveloppé de silence, ô Dieu, tu es béni éternellement. Mon Dieu heureux et unique souverain, ô roi des rois et au Seigneur des seigneurs, ô seul qui possède l'immortalité, qui habite une lumière inaccessible. Ô roi des siècles, Dieu immortel, que nul homme n'a vu ni ne peut voir. À lui honneur et puissance éternellement, à lui la gloire dans les siècles des siècles. Louange au Père inengendré, louange à son Fils unique, et louange au Saint-Esprit, au seul Dieu, gloire et majesté. Psaume 89. Je suis la voie, la vérité et la vie, et nul ne vient au Père que par moi. Je suis la voie, la vérité et la vie, et nul ne vient au Père que par moi. Seigneur, tu es pour nous d'âge en âge un refuge. De toujours à toujours, tu es Dieu. Avant que les montagnes fussent nées, enfanter la terre, le monde. Tu fais revenir le mortel de la poussière, en disant revenez
songe au matin, ils sont pareils à l'herbe qui pousse. Le matin, elle pousse, elle fleurit, le soir, elle sèche et se flétrit. Par ta colère, nous sommes consumés, et par ta fureur épouvantée. Tu as mis nos torts devant toi, nos secrets sous l'éclat de ta face. Sous ton courroux, tous nos jours déclinent, nous consommons nos années comme un soupir. Le temps de nos années 60 ans, 80 pour les plus vigoureux. Mais le grand nombre n'est que peine et mécompte, elle s'écoule et nous envolons. Qui aura su la force de ta colère et craint la véhémence de ton courroux? Fais-nous savoir comment compter nos jours, que nous venions de cœur à la sagesse. Reviens, Seigneur, jusque à quand? Prends en pitié tes serviteurs. Rassasie-nous de ton amour au matin, nous vivrons dans la joie et les chants. Rends-nous en joie tes jours de châtiment et les années où nous connûmes le malheur. Paraisse ton œuvre en tes serviteurs, brille ta splendeur sur leurs enfants. La douceur du Seigneur soit sur nous, confirme l'ouvrage de nos mains. Rendons gloire au Père Tout-Puissant, à son Fils Jésus-Christ le Seigneur, à l'Esprit qui habite en nos cœurs, pour les siècles des siècles. Amen. Je suis la voie, la vérité et la vie, et nul ne vient au Père que par moi. Psaume 107. Mon cœur est prêt, ô Dieu. Je veux chanter, je veux jouer. Je veux te louer chez les peuples, jouer pour toi dans les pays. Grand jusqu'aux cieux ton amour, jusqu'au-dessus ta vérité. Ô Dieu, élève-toi sur les cieux, sur la terre ta gloire. Pour que soient délivrés tes bien-aimés, sauve par ta droite et réponds-nous. Dieu a parlé dans son sanctuaire. J'exulte, je partage si cher. J'arpente la vallée de Sukkot. À moi Galad et Manassé. Éphraïm, l'armure de ma tête. Judas, mon bâton de commandement. Moi, le bassin où je me lave. Sur les cordes je jette ma sandale. Qui me mènera dans un lieu fort, qui me conduira jusqu'en Éden. Nos aurais-tu rejeté, ô Dieu? Tu ne sors plus avec nos armées. Porte-nous secours dans l'oppression, néant le salut de l'homme. Avec Dieu nous ferons des prouesses. Et lui piétinera nos oppresseurs. Gloire au Père, au Fils, au Saint-Esprit, pour les siècles des siècles. Amen.
Je suis la voie, la vérité et la vie, et nul ne vient au Père que par moi. Cantique de la sagesse, page 263. Dieu de mes pères et Seigneur de tendresse, par ta parole tu fis l'univers. Par ta sagesse tu formas l'homme pour qu'il domine sur l'ouvrage de tes mains. Pour qu'il gouverne le monde avec ordre et justice et d'une main droite exerce l'empire. Je suis ton serviteur, le fils de ta servante. Un homme faible à la vie courte, trop petit pour saisir tes décrets et tes lois. Le péché accompli des enfants des hommes, s'il lui manque la sagesse, sera compté pour rien. Tu m'as choisi pour régner sur ton peuple, pour gouverner tes fils et tes filles. Tu m'as ordonné de bâtir un temple sur ta montagne sainte, un autel dans la ville où tu demeures, une copie du sanctuaire que tu fondas dès l'origine. Oh, la sagesse près de toi qui sait tes œuvres, elle était là quand tu fis l'univers. Elle connaît ce qui plaît à tes yeux, ce qui est conforme à tes ordres. Dépêche-la du haut des cieux, de ton trône glorieux. Qu'elle travaille à mes côtés et m'apprenne ce qui te plaît, car elle sait, comprend tout. Et prudemment sera mon guide dans toutes mes démarches, me protégeant par sa puissance. Alors je conduirai ton peuple avec justice et serai digne du trône de mon Père. Rendons gloire au Père Tout-Puissant, à son Fils Jésus-Christ le Seigneur. À l'Esprit qui habite en nos cœurs, pour les siècles des siècles. Amen. Psaume 96. Jubilate Deo, jubilate omnis terra, jubilate Deo. Dieu règne, exulte la terre, que jubilent les îles nombreuses. Justice et droit sont assises de son trône. Un feu devant lui s'avance et dévore alentour ses rivaux. Ses éclairs illuminent le monde. La terre voit et chavire. Les montagnes fondent comme cire devant le maître de toute la terre. Les cieux proclament sa justice. Et tous les peuples voient sa gloire. Honte aux servants des idoles, eux qui se vantent de vanité. Prosternez-vous devant lui tous les anges. Sion entend et jubile. Les filles de Juda exultent en raison de tes jugements, Seigneur. Toi, tu es Seigneur.
de beaucoup tous les anges. Dieu aime qui déteste le mal. Il garde les âmes des siens, et de la main des impies les délivre. La lumière se lève pour le juste, et pour l'homme cœur droit la joie. Juste jubilé dans le Seigneur, louez sa mémoire de sainteté. Gloire au Père, au Fils, au Saint-Esprit, pour les siècles des siècles. Amen. De saint Augustin au IVe siècle, l'accomplissement de la loi, c'est la charité. Il est écrit « Je te chanterai, mon Dieu, un cantique nouveau, je te célébrerai sur la lyre à 10 cordes. » Et par la lyre à 10 cordes, on entend les 10 préceptes de la loi. Chanter et célébrer est l'occupation de ceux qui aiment, car la crainte était le partage du vieil homme, et l'amour est l'esprit de l'homme nouveau. C'est ainsi encore que nous distinguons les 2 testaments, le Nouveau et l'Ancien, figurés, dit l'apôtre, par les 2 fils d'Abraham, dont l'un est né de l'esclave et l'autre de la femme libre, et qui représentent, dit-il, les 2 testaments. La crainte, en effet, est propre à la servitude. L'amour est le caractère de la liberté. L'apôtre le remarque également. Vous n'avez pas reçu de nouveau l'esprit de servitude pour vous conduire par la crainte, mais vous avez reçu l'esprit d'adoption des enfants qui nous porte à crier « Abba, Père ». C'est donc la charité qui chante le cantique nouveau. Celui qui est sous la grâce et non sous la loi en accomplit les préceptes, car la loi n'est pas pour lui un fardeau, mais une décoration. Sa crainte n'en est pas accablée, mais son amour embellit. Et embrasé de l'esprit de charité, il chante déjà sur la lyre à 10 cordes le cantique nouveau. Voici en effet ce que dit l'apôtre. Qui aime le prochain accomplit la loi. En effet, tu ne connaîtras pas l'adultère, tu ne feras pas d'homicide, tu ne déroberas pas, tu ne convoiteras pas, et s'il est quelque autre commandement, tout se résume dans cette parole, tu aimeras ton prochain comme toi-même. Or, l'amour du prochain n'opère pas le mal. La charité est donc la plénitude de la loi. Le Seigneur avait dit, « Je ne suis pas venu abolir la loi, mais l'accomplir. » C'est pourquoi il donna à ses disciples un commandement où ils puiseraient la force d'accomplir la loi. Je vous donne, leur dit-il, un commandement nouveau, c'est que vous vous aimiez les uns les autres.
Le Seigneur soit avec vous. Et avec votre esprit. Évangile de Jésus-Christ selon saint Matthieu. En ce temps-là, Jésus disait à ses disciples, « Ne pensez pas que je sois venu abolir la loi ou les prophètes. Je ne suis pas venu abolir, mais accomplir. Amen, je vous le dis, avant que le ciel et la terre disparaissent, pas un seul iota, pas un seul trait ne disparaîtra de la loi, jusqu'à ce que tout se réalise. Donc celui qui rejettera un seul de ces plus petits commandements et qui enseignera aux hommes à faire ainsi, sera déclaré le plus petit dans le royaume des cieux. Mais celui qui les observera et les enseignera, celui-là sera déclaré grand dans le royaume des cieux. » Acclamons la parole de Dieu. Béni soit le Seigneur Dieu d'Israël. Il visite et rachète son peuple. Il nous suscite une force de salut dans la maison de David, son serviteur. Comme il a dit par la bouche des saints, ceux d'autrefois ses prophètes. Salut qui nous arrache à l'oppresseur, aux mains de tous nos ennemis. Amour qu'il scellait avec nos pères, et souvenir de son alliance sainte. Serment juré à notre Père Abraham, de nous donner l'affranchie de la crainte et délivrer des mains de l'oppresseur. Nous le servions en justice et sainteté, devant sa face tout au long de nos jours. Et toi, petit enfant, qu'on nommera prophète du Très-Haut, tu marcheras devant la face du Seigneur pour préparer ses chemins. Tu annonceras à son peuple le salut en rémission de ses péchés. Par l'amour du cœur de notre Dieu, soleil levant qui vient nous visiter. Lumière d'en haut sur ceux de la ténèbre qui gisent dans l'ombre de la mort. Et guide pour nos pas au chemin de la paix. Tout-Puissant, à son Fils Jésus-Christ le Seigneur, à l'Esprit qui habite en nos cœurs, pour les siècles des siècles. Amen. Tu es saint Dieu, tu es saint fort, saint immortel, prends pitié de nous. Tu es saint Dieu, tu es saint fort, saint immortel, prends pitié de nous. Nous te rendons grâce au Christ notre Dieu, tu nous as pris par la main et nous as relevés. Dans ton amour, tu nous as jugés dignes de nous tenir debout devant toi. Tu es saint Dieu, tu
Dieu, trois fois saint, nous te louons. Saint est le Père, source de toute sainteté. Saint est le Fils, image du Père invisible. Saint est l'Esprit qui sanctifie la création. Tu es saint Dieu, tu es saint fort, saint immortel, prends pitié de nous. Comme nous l'avons appris du Sauveur et selon son commandement, nous osons dire: Notre Père, qui es aux cieux, que ton nom soit sanctifié, que ton règne vienne, que ta volonté soit faite sur la terre comme au ciel. Donne-nous aujourd'hui notre pain de ce jour. Pardonne-nous nos offenses, comme nous pardonnons aussi à ceux qui nous ont offensés. Et ne nous laisse pas entrer en tentation, mais délivre-nous du mal. Car c'est à toi qu'appartiennent le règne, la puissance et la gloire pour les siècles des siècles. Amen. Dieu de tendresse, tu as fait communier l'évêque Saint Landry à ton amour de prédilection pour les pauvres. Donne-nous de suivre son exemple en partageant sans compter avec nos frères ce que nous avons reçu de ta bonté. Par Jésus-Christ, ton Fils, notre Seigneur et notre Dieu, qui vit et règne avec toi et le Saint-Esprit, maintenant et pour les siècles des siècles. Amen. Bénissons le Seigneur.